Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria GBKP si tetap setia bergabung ras kita i bas channel YouTube kami enda. Salam damai sejahtera, salam keleng ate i bas Tuhan Dibata si ngerakut kinirsadanta. Tetap kita memiliki visi yang sama untuk mempersiapkan dirita menyongsong PA Morianta i bas minggu enda. Hai Moria-Moria hebat, Moria yang tangguh di hadapan Tuhan. Mari, ula kita si tading-tading, la terjeng kita mempersiapkan dirita, tapi si iahken temanta, si pesikap pendahinta, si pesikap anak jabuta, gelah lit konsentrasinta ras ketedehen ateta i bas kita memberikan waktu yang berkualitas ikut i bas PA Morianta minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Moria-Moria i bas Tuhan. E makana la lit gegehta. Keterbatasenta sebagai manusia pasti ada, tapi kuasa Tuhan mampu menjangkau apa yang kita butuhkan. E maka sipindo gegeh man baNa ras kita ertoto. Ikataken kami tetap bujur, Tuhan, sampati kal kami. Erberita peangkaken kataNdu e, gelah kalak si ngaloken si megiken ngasup ngangkai ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Moria kekelengen kami, mari sibuka Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Erpalasken kita Kuan-kuanen pasal 19 ayat 14 seh ku bas ayat 17. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Rumah dingen erta banci dat i bas orang tua nari, tapi ndehara si pentar i bas Tuhan nari ngenca rehna. Adi atendu kin jadi kalak malas, pedemkenlah maka kam lumben. Adi atendu gelah terkelin, harus ipatuhindu perentah Dibata, adi la irgakenndu, mate me kam. Nampati kalak musil bali ras pepinjamken man Tuhan. Tuhan ka kari si ersimulih. Enda me Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Morianta. Janah temanta erpalasken kata enda kekelengen kami kerina Moria, terpenalem dingen jadi usihen. Shalom ras mejuah-juah kerina kekelengen kami senina Moria, nande Moria, sahabat Kristus di dalam kasih Tuhan. Kita akan melangkah perjalanan kegeluhenta. Tentu sada hal erpalasken kata enda, kita diingatkan menghargai potensi dirita selaku Moria GBKP. I bas kita menghargai potensi dirita, baik sebagai Moria, ibu rumah tangga, ndehara man perbulangenta, bage pe i bas pendahinta kerinana, jangan pernah kecewa terhadap apa yang kita lakukan. Dan jangan pernah tidak berbuat baik i bas kegeluhenta, amin pe situasi kegeluhenta megati berat kal siakap ndalanisa. Moria GBKP Tuhan berkati. Moria GBKP Tuhan berikan hikmat dan kebijaksanaan hidup. Karena Moria ningen e tetap ersukuten man Tuhan Dibata. E maka cibalken ranan, pemikiran ras sikap kehidupan kita. Kita selalu belajar untuk lebih baik lagi. Karena kam ras aku berharga di mata Tuhan. Adi meherga i mata Tuhan kita, ula erkiteken pengangkan si salah, perlagu langkah si salah, kita lanai meherga siakap banta, apalagi akap kalak si deban. Tapi tuntunan kehidupan kita, Tuhan mengajak kita, Tuhan memerintahkan arah katana, Tuhan mengajar kita, negu-negu kita, gelah ngasup kita semakin hari semakin baik, sikap hidup yang boleh kita persembahkan di hadapan Tuhan. Erpalasken kata enda, kita boleh belajar dari beberapa poin erpalasken Kata Dibata si menjadi renungenta. Melala kal kita selaku nande ntah pe Moria erbintuas, bekerja siang dan malam untuk memperoleh segala sesuatu yang apa yang kita inginkan dan mau kita miliki. Tentu enda kerinana, si pertama ipersingetina, rumah dingen erta banci idat i bas orang tua nari. Artina, adi sigegehi, adina sikin enda fokuskan perayakenta mpepulung erta, pasti bisa. Tapi apakah itu jaminan kebahagiaan dan keselamatan kegeluhenta i bas Tuhan? Langa menjamin. Kita boleh bekerja, kita boleh melakukan satu hal, tapi i jenda poin si peduaken. Adi kin enda kita ndatken kepentaren si tuhu-tuhu ateta, I bas ayat 14 bagian B ikatakenna, "Ndehara si pentar i bas Tuhan nari ngenca rehna." Jadilah kita pentar, gelahna ula kita ncurnaken Dibata i bas kepentaren ras pe kegeluhenta. Uga kita makeken kepentaren e, ndehara si pentar bijaksana berhikmat dalam kehidupannya, takut akan Tuhan, Amsal 1 ayat 7, akan termotivasi katawari pe, lako banci membenahi diri kita, anak jabuta, erguna man perbulangenta ras si debanna. Uga carana, i bas perikopta enda tole ikataken, ada pilihan hidup. Pilihan hidup itu kita boleh lihat dari ayat 15. "Adi atendu jadi kalak malas, pedemkenlah, gelah lumben kam," nina. Artina ayat 15 mengingatkan kita, kita diberikan pilihan hidup menjadi orang malas, tentu labo ngena ate Dibata. Kalak malas e ulihna, ya pasti lit. E me kapen kita tidak bisa memperoleh satu hal yang bisa memberikan kebahagiaan kepada kita. Tading berhayal ngenca dahinta, berangan-angan. E makana Moria yang pentar, bijaksana hidupnya, selalu mempergunakan waktu itu dengan baik dan benar. Enda banci ogendu i bas kitab Amsal pasal 30. Enda banci iogendu sebagai bandingan Kuan-kuanen pasal 31 ibenaken ayat 10 nari. Uga ndehara si pentar cerdik i adepen Tuhan, dia memprioritaskan karya terbaik bagi keluarganya dan berdampak bagi orang lain, termasuk untuk masa depan anak jabuna. Bage ka pe i bas ayat 16, adi atendu terkelin, kai harus silakoken? Kalau kita mau selamat, tentu ndehara si pentar e, dia tahu memilih arah hidupna, e me kap erkemalangen man Tuhan. I bas erkemalangen man Tuhan bukan berarti dia duduk diam berpangku tangan, duduk manis tanpa memikirkan apa-apa. Tapi salah sada kalak si erkemalangen man Tuhan e, sekalak ndehara si pentar e, nggit ia nampati kalak si man sampaten, la pelit, la hanya mementingkan dirinya sendiri. Sebab i bas ayat 17 jelas kal ikatakenna, i bas kam nggit nampati kalak musil, Tuhan pagi ersimulih man bandu. Bagem kepentaren sekalak ndehara e mampu memilih kehidupan yang terbaik, bisa membantu dan berguna untuk orang lain, dari persekutuan yang baik dengan Tuhan, berdampak ulih kiniteken e i bas anak jabu, bage pe masa depan keluarga, bage pe erguna man kalak si deban i bas nampati ataupun meringankan beban orang lain. Ternyata bagem kepeken ibabai senina Moriaku, kita si kin enda terpenalem dingen jadi usihen, bisa kita terpenalem i bas jabu e, terteki i bas makeken waktu, terteki kita i bas makeken keuangen, terteki kita i bas makeken teknologi si lit i bas kegeluhenta. Jadi enda me piga-piga dahin i bas keluarga, i bas kita bermasyarakat, i bas kita i tengah-tengah perpulungen, i bas kita erguna man keluarganta, man kalak musil, kerina jadi usihen kepeken kita erpalasken kata enda. Jadi sukat-sukatna ndehara si pentar e, bijaksana hidupnya, berhikmat di dalam Tuhan, erkemalangen ia man Dibata, keleng atena jabuna, bage pe nehken kekelengen ia man kalak si man sampaten, ras pe beluh ia memikirkan mana yang terbaik dan mana yang tidak boleh dilakukan dalam menjalani kehidupan. Bage ka pe kekelengen kami, ndehara si pentar e, tentu ia banci encidahken enda menjadi orat nggeluhna katawari paksa pe. Jadi dia bisa menjadi contoh teladan bagi senina Moria, bagi lingkungenna, bagi anak-anakna, gelah contoh teladan si berekenna e la ersongsong, tapi menjadi darah daging dan sikap kehidupan yang baik, memiliki spiritualitas dan attitude yang baik di dalam hidupnya. Bage ka pe i bas kita ngikuti PA Morianta enda, lit studi kasus, ya. Studi kasus enda kari banci ogendu, keluarga Bapa Galuh Perangin-angin ras Nande Galuh beru Sembiring. Janah lit sekalak anakna diberu Galuh Permatasari beru Perangin-angin. Artina i bas keluarga e, i bas mengelola usaha, tentu keluarga e tidak selamanya menjadi satu hal yang dapat membanggakan usaha nandangi keluarga Bapa Galuh, tapi lit saatna sepi pasar, lit saatna i bas usaha e naik turun perekonomian ataupun pemasaren daripada usaha Bapa Galuh. Jadi enda kari banci ogendu, tapi lit jenda dua penungkunen. Nina, uga nge pengakapndu kerna nande Galuh enda, i bas ngaturken perbeliten jabuna ibandingken ras pengoratenta ndai. Nande Galuh adalah orang yang tidak terlena dengan kesuksesan. Tapi dia memanfaatkan sekecil apapun itu la banci terbuang. Kalau bisa dikelola, dimanfaatkan, apa salahnya? Enda me si ilakoken Nande Galuh. Nande Galuh sangat berkreasi dan inovatif i bas mengelola usahana, si lit si banci ilakokenna, dan dia tidak gengsi untuk melakukan yang halal di mata Tuhan. Em ia bandingenna. E maka nah si nomor dua, adi sigar-gari ku bas geluhta, enggo nge kita beluh makeken peluang alu sikap guna peningkatan perekonominta? Harusna erpalasken kata enda kita termotivasi. Jangan ketika suami ntah pe perbulangenta, bapa anak-anakta sukses di dalam pekerjaan, kita terlena dan tidak mau melakukan apapun. Ingat, lit nge paksana kerinana i bas kegeluhen enda. Kitab Pengkhotbah pasal 3, segala sesuatu ada saatnya. Saat-saat e adi banci denga pakeken menjadi sebuah peluang yang baik, kenapa tidak? Moria nggak perlu gengsi, nggak usah mempertahankan diri, ula memaksakan diri, tapi bisa mengatur dan mengalur kehidupan si ibereken Tuhan dengan memanfaatkan waktu sebaik mungkin. Jadi ula ka kari ka nulalap ndarami sen la kabo bage, mengatur waktu dengan baik. Banci enda kita memilah-milah, ada waktu istirahat, waktu keluarga, waktu bekerja, waktunya Tuhan. Em Moria si pentar e. Bagem kata enda ibabai kita kerina ras aksi enda kari banci iarihken i bas PA Morianta. Salam semangat Moria, tetap semangat, andalkan Tuhan di dalam segala laku dan kehidupan kita. Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. I bas persingetndu arah katandu, Tuhan, bujur Bapa. Ipakekenndu kal kami sebagai Moria si pentar, gelah arah kegeluhen kami, kami banci jadi usihen, janah kai si usih kalak bas kami mpermuliaken Kam kal kami kerina. I bas Kristus sempurnaken Kam kerina keperlun ras kai si ibutuhken kegeluhen kami, gelah kami tetap erkemalangen man bandu. Amin.